Hari ini kita mau ke Nusa Penida. Kita beli tiketnya di Shopee karena kalau beli langsung di sini itu per orang PP 180.000 belum termasuk sewa motor. Kita beli tiketnya di EMI Bali. Ini udah murah banget. Kita bertiga dengan anak itu harganya 350.000, udah termasuk sewa motor untuk di sana. Booth kita itu perginya jam 8, tapi kita telat karena di jalan macet. Tapi benar-benar ini krunya baik banget, kita diarahin buat naik booth yang lain. Jadi ini sangat rekomen ya kalau beli tiket di EMI Bali. Kalaupun kita telat, kita diarahin pakai booth lain. Asalnya kita pakai Kaspla Bali, jadi kita diganti pakai booth Sugening. Kita ini pakai dermaga baru yang ada di Sanur di Matahari Terbit. Jadi kalau dulu kita naik booth itu basah-basahan, tapi sekarang nggak perlu basah-basahan lagi karena kita sudah punya dermaga baru. Ini bagus banget ya, bisa dilihat udah pakai scan barcode segala macam, dan kita udah nanti diarahin buat naik booth yang udah kita pesen. Buat teman-teman sih, kalau bisa jangan sampai telat, datang tepat waktu, karena kalau kita telat beberapa menit aja kita udah ditinggal. Karena di sini kapal itu gak boleh bersandar lebih dari jam perkiraan kita berangkat. Booth kita Kaspla Bali udah pergi, jadi kita pakai Sugening booth. Kita lihat ya dalamnya kayak gimana. Bed alone tonight while he watches TV. Can you hear it coming through the floorboards while you're thinking of me? Everybody told you, baby, you got married too young, but you didn't want to listen, did you? Thought you were right and they were wrong. Oh, Jennifer, I know we were young, God only knows what we could have become, but I hate to think about you lonely. Ini nyaman banget ya di booth Sugening, tapi banyak kursi yang kosong. Suasana di kapal, kita menikmati ombak. Tiba-tiba mati mesin di tengah laut, bikin semuanya pada panik, tapi semua bisa diatasi. Jadi kita lanjut perjalanan ke Nusa Penida itu sekitar 1 jam, jadi Dede bisa istirahat dulu. Ini lagi kosong, penumpangnya nggak ada, jadi kita bisa menikmati keindahan di tengah laut. Whenever I'm alone with you, you make me feel like I am whole again. Sudah terlihat pelabuhan Nyuh di Nusa Penida ini. Bisa dilihat ya, pantai dengan air yang jernih. Whenever I'm alone with you, you make me feel like I am
Setelah perjalanan 1 jam, kita sampai di Pelabuhan New. Karena kita udah pesen lewat Shopee, jadi kita nggak perlu cari sewa motor karena kita udah dijemput. Karena kita telat, jadi motornya itu ada di Pelabuhan Buyuk dan diambil dulu oleh Kak Yisti. Baik banget. Jadi kita tunggu dulu sampai ada motornya, langsung kita tancap gas buat ke Nusa Penida, ke Kelingking Beach. Tapi sebelum itu kita harus isi bensin dulu ya. Kalau kita waktu itu isi bensin 15.000 karena tujuan kita hanya ke Kelingking Beach dan Paluang Cliff. Di sini kondisi jalannya curam, jadi banyak jurang gitu. Jadi kalian kalau kesini harus hati-hati ya. Fishnets, now you only get it in your night dress. Discarded all the naughty nights for niceness. Landed in a very common crisis. Everything's in order in a black hole. Nothing seems to pity is my past though. A bloody memory's like an El Tabasco. Remember when you used to be a rascal? Oh, the boys are slag. The best you ever had, the best you ever had is just a memory. And those dreams, when as daft as they seem, as daft as they seemed, my love, when you dream them all. Flicking through a little book of sex tips. Remember when the bars were all electric? And now when she told she's gonna get it, I'm guessing that she'd rather just forget it. Clinging to not getting sentimental. Said she wasn't going but she went still. Like a gentleman had to be gentle. Was it a Macadabra or a betting pencil? Oh, the boys are slag. The best you ever had, the best you ever. Ini jam 10-an ya, udah rame. Banyak pengunjung yang baru datang juga, sama kayak kita. Kebanyakan yang pergi ke sini itu pakai tour guide, jadi drivernya itu pintar banget buat foto-foto. Karena kita nggak pakai tour guide, jadi kita cuma minta fotoin doang ke orang sekitar. Ini hasil fotonya. Dari Paluang Cliff kita lanjut ke Kelingking Beach. Ini sekitar jam 12-an, jadi kita mau makan siang dulu. Ini Kelingking Beach, airnya masih putih, jernih, bersih. Indah banget ya pemandangan pantainya. Kita cuman foto-foto sebentar aja, langsung balik lagi ke pelabuhan. Kalau bawa anak harus ekstra sabar ya, karena sering capek jadi sering minta gendong. Kita giliran buat gendong anak. Jam 3 kita udah sampai di Pelabuhan Buyuk. Jadwal boot kita untuk balik lagi ke Pantai Sanur itu jam 4 ya, tapi kayaknya ini kita terlalu cepat karena tujuan kita cuman ke Kelingking Beach, jadi kita main-main aja dulu di pantai. Kulit udah gosong banget ini ya Dede, tapi dia itu sangat menikmati liburan kali ini. Dan pada akhirnya kita pulang naik Kaspla Bali. Dalam perjalanan ini ombaknya lagi tinggi, anginnya cukup kencang, jadi kita semua di dalam kapal ini panik. Beberapa kali boot kita dihantam ombak,
Padahal kita tahu perkiraan cuaca lagi gak bersahabat, tapi kita udah terlanjur beli tiket. Berdoa aja semoga kita selamat sampai tujuan. Alhamdulillah akhirnya sampai juga di Pelabuhan Sanur. Sampai bertemu di perjalanan selanjutnya. Sekian dan terima kasih.